Empresa Mi Teleférico uksankirinakaxa libro Guinness jach'a panka tuqinwa jikxatasipxaraki récord mundial 2018 jay uka uñanchawi tuqina, aski wakichäwinakampi markasana phuqhatapata. Chukiyawu markanxa alcalde Revilla Marca irpirixa jawsayarakiw taqpacha k'añasku apnaqirinakaru, aruskipäwinaka utt'ayataki ukhamata aski amtäwinakaru puriñataki. Altupata markanxa 45 unidades educativas tuqinakanwa askichäwinakampi markachirinakaxa chikancht'asawapxaraki ukhamata askinjama aka marana yatiqäwinaka qallqatañataki. Villa Dolores uksankiri markachirinakax mayipxarakiwa bares clandestinos umañ utanaka mäpita sit'antapxañapa ukhamata ñanqhachäwinakax Altupata markana tukusxañapataki. Gobierno Municipal El Alto uksankirinakax utt'ayapxarakiwa 11000 bolivianos qullqinaka aka bono discapacidad jay uka payllawinaka luqtañataki. Corea del Sur tuqinxa wali jan walt'äwinakawa uñanchayasiwayi incendio ninanakantäwinaka utjatapata, jichhakamaxa 40 jila markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki.